Köyümizge de keldim. Birinci köyümizge men keldim, köçip keldim. Dobilas. Poka uçastka almağance voyovala eto, predsedatelnen beri. Allağa şükür, neme, töpede yer berdiler, uçastka berdiler, anda ev, ev quruldıq. Pek qıyın oldı. Ebet, men agronom zenaatım, menim zenaatım agronom. Anda Krasnodar krayda agronom olıp işledim, büyük işlerde çalıştım. Anda keldim, meni srazu Bağçasaray rayonında propisat ettiler, Tau-Badraq Skalistый degen yerde, anda altı yıl, yedi yıl daa agronomlıq olıp çalıştım. Qaytması qıyın bolmadı bek amma, nu, eto, oğlumız keldi başta, iç te bir yerden iş tapamadılar. Soñ anda keldiler, Predmostniyga, Pşeniçnikov degen direktor kolhozı, kolhoz, predsedatel kolhoz. O, aldı olarnı işke, qaç tane boydaq degil, uje evlengen ediler. Eñ qıyın topalan, uruş, quvuş vaqtında keldik de, şonıñ içün biz bu yaqqa kelamadıq. O yaqta Çornomorskiy rayonında tanışlar bar edi, Özbekistandan. Olar bizde propiska yengilce, bizge keliñ dediler, üy alış. Qaytması bek qıyın edi. Men özüm initsiativnik edim. Köp maallelerden yürip, organizovat etip, balalarımıznıñ Moskvadan kelgen yahşı yañılıqlarnı tarqatıp, halqlarımıznı paralar cıyıp Moskvağa yiberip, delegatlarımıznıñ onı arqalıq, ana çoq yardımlar boldı. Qıyın olmayıp, onıñ nesini aytasız, koneçno, qıyın. Tam o zamandan soñ açtılar da yollarnı tekaran. Endi yerleştik Alma-Tamaq köyünde. Qaytqan soñ endi uçastka aldıq Aqmeçitte, yavaş-yavaş üy qurdıq, endi içinde yaşaymız. Qaytmağa, ebet, propiska yapmay ediler. Men sekiz ay çapqalap yürdim. İş yoq dediler, bir şey dediler. 40 dereden suv ketire ediler. Öyle dese, böyle dey edik. No, napa yapa, işte, ana, propiska yaptılar, yer de aldıq, işte. Yaşaymız endi özümizniñ baba-dedeler köyünde.